Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ եւ բոլոր անոնք, որոնք համացանցին վրայ մեզ կը հետեւին։ Տէրոջը շնորհքը եւ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Փառաբանութեան հոգիով պիտի երգենք 371-րդ երգը՝ յոտնկայս։ Այս առաւօտ օրհնեալ։ Այս առաւօտ օրհնեալ, ինչ քաղցր է հոգւոյս, կու տայ ճառագայթներ, զուարթութիւն Աստուծոյ խօսքէն մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 2, բնութեան մէջ Աստուծոյ փառքը, որ է Սաղմոս 19։ Երկինք Աստուծոյ փառքը կը պատմէ ու երկինքի հաստատութիւնը անոր ձեռքերուն գործերը կը ցուցնէ։ Բայց ամէն երկիր ելաւ անոնց հնչիւնը ու մինչեւ աշխարհի ծայրը անոնց խօսքը, անոնց մէջ արեւին համար վրան մը կանգնեց։ Ու անիկա արագածներէն ելած փեսայի պէս է, հզօր մարդու պէս, իր ճամբան խազելով կ'ուրախանայ։ Անոր ելքը երկինքի ծայրէն է, ու անոր շրջանը մինչեւ անոնց ծայրերը, եւ անոր տաքութենէն բան մը չծածկուիր։ Տէրոջը օրէնքը կատարեալ է, հոգին կը նորոգէ, Տէրոջը վկայութիւնը ճշմարիտ է, եւ գէթը իմաստուն կ'ընէ։ Տէրոջը կանոնները շիտակ են, սիրտը կ'ուրախացնէ։ Տէրոջը պատուիրանքները պայծառ են, աչքերուն լոյս կու տան։ Տէրոջը վախը սուրբ է, յաւիտեան կը մնայ։ Տէրոջը դատաստանները ճշմարիտ ու բոլորովին արդար են։ Ցանկալի են անոնք ոսկիէն ու շատ փորձուած ոսկիէն, մեղրէն անուշ են ու խորիսխէ կաթած մեղրէն, նաեւ քու ծառադ անոնցմով կը խրատուի ու զանոնք պահելուն վարձքը շատ է։ Ո՞վ կրնայ մխիթարել իր յանցանքները, ծածուկ մեղքերէն զիս մաքրէ։ Ամբարտաւան մեղքերէն ալ պահէ քու ծառադ, թող անոնք ինծի չտիրեն, այն ատեն անմեղ կ'ըլլամ ու կը մաքրուիմ մեծ անօրէնութենէ։ Բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդը քու առջեւդ ընդունելի ըլլան, ով Տէր, վէմս ու փրկիչս։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով Տէր, քու մեծափառութեանդ առջեւ կու գանք խոնարհութեամբ, երկիւղածութեամբ, մեր սրտին խորերէն փառք տալու, շնորհակալութիւն յայտնելու, որ այս օրհնեալ առիթը դարձեալ մեզի շնորհեցիր։ Այո, Տէր, փառք կու տանք քու բոլոր օրհնութիւններուդ համար, բարիքներուդ համար, որոնք ամէն օր կը վայելենք։ Օգնէ մեզի, որ մեր գոհունակութիւնը, շնորհակալութիւնը պարզ սովորութիւն մը չըլլայ, պարտականութիւն մը չըլլայ, հապա վիճակ մը ըլլայ, գիտակցութեամբ, համոզումով, ամէն վայրկեան, ամէն ժամ քեզի փառք տանք, գիտակցելով, որ ամէն բարի տուրք քեզմէ կու գայ, ինչ որ ունինք, ինչ որ ենք, քու սիրոյդ, քու շնորհքիդ կը պարտինք։ Փառք քեզ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, միաբերան հաւաքուած ենք այս տաճարին մէջ եւ կ'ուզենք, որ քու օրհնութիւններդ, հոգեւոր օրհնութիւններդ վայելել։ Խօսքիդ միջոցով, Տէր, մեր մտքերը լուսաւորես, պատրաստես մեզ, որպէսզի մինչ խօսքդ կը լսենք եւ քեզի հետ հաղորդակցութեան մէջ ենք, Տէր, մեր հոգիները վերանան, շինուին, քաջալերուին, մխիթարուին եւ, Տէր, մեր իւրաքանչիւրին պէտքը քեզմէ ստանանք։ Շնորհակալ ենք, Տէր, ամէն բանի համար։ Շնորհակալ ենք բոլոր խոստումներուդ համար։ Շնորհակալ ենք այն մեծ նուէրին, մխիթարիչին, Սուրբ Հոգւոյն համար, որ մեր սրտերու մէջ կը բնակի։ Այո, Տէր, մենք որբ զաւակներ չենք, մխիթարիչը մեր մէջ կը բնակի եւ ան մեզ կ'առաջնորդէ, եւ, Տէր, կեանքի բոլոր դժուարութիւնները կրնանք դիմագրաւել եւ յաղթական դուրս գալ, ոչ թէ մեր իմաստութեամբ, զօրութեամբ, հապա որովհետեւ դուն Սուրբ Հոգիդ մեր մէջ ղրկեցիր։ Անոր միջոցով մենք յաղթող կ'ըլլանք եւ անոր միջոցով, Տէր, խաղաղ կ'ըլլայ, մեր սրտերը խաղաղ կը մնան։ Շնորհակալ ենք, Տէր, իրապէս դժբախտ է այն մարդը, որ քեզ չունի, այո, եւ երանելի է ան, որ քեզ ունի իր սրտին մէջ։ Ով Տէր, կու գանք մեր խնդրանքներով, նաեւ մեր թերութիւններով, կը խնդրենք, որ ներես մեզի, թերութիւններ, տկարութիւններ ունինք, բայց, Տէր, քու շնորհքիդ գիրկը կը նետուինք, դուն ողորմած ես, գթած Աստուած ես, փառք կու տանք, որ ամէն օր կը ներես մեզի եւ կ'աշխատիս մեր վրայ, որպէսզի մենք յաղթական քրիստոնէական կեանքեր ապրինք, որպէս հաւատացեալներ, քու զաւակներդ, քեզի փառք բերող զաւակներ ըլլանք եւ այս ուղղութեամբ մեր մէջ սքանչելի կերպով կը գործես, Տէր, փառք կու տանք։ Եւ կը խնդրենք, Տէր, մեր հիւանդները յիշես, կ'աղօթենք, ով Տէր, իրենց անուններով, բոլորին գիտես, վիճակը գիտես, կը խնդրենք, որ կատարեալ բժշկութիւն պարգեւես։ Տէր, ստեղծուած վիճակը Միջին Արեւելքի մէջ, անկէ ալ տեղեակ ես, ամէն բան գիտես եւ, Տէր, ամէն բան բարի գործակից կը դարձնես քու զաւակներուդ համար։ Կը խնդրենք, ով Տէր, խոստումիդ վստահելով, դուն ըսիր՝ «Խնդրեցէք»։ Մենք կը խնդրենք, որ այդ վիճակներու մէջ ալ, Տէր, այդ զանազան երկիրներու մէջ թող մարդիկ արթննան, քու դէմքդ խնդրեն, քեզի դառնան, ապաշխարեն եւ այսպէսով իրենց հոգիին փրկութիւնը գտնեն։ Ով Տէր, մեր հայրենիքն ալ ձեռքերուդ կ'անցնենք, Տէր, անոր ներկան եւ ապագան, ով Տէր, ձեռքերուդ կ'անցնենք, կառավարես եւ ուղղես մեր բոլոր ղեկավարները, որպէսզի, Տէր, խաղաղութեան մէջ ըլլանք եւ Աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Այս բոլորը Յիսուսի անունով խնդրեցինք անարժանաբար, շնորհակալ ենք, որ լսեցիր եւ պատասխանեցիր։ Փառքը, պատիւը քեզի ըլլայ հիմա եւ յաւիտեան։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 22-րդ երգը։ Ամբողջ գիշեր մինչեւ առաւօտ աղօթեցի՞ր դուն շնորհաց գահին մօտ։ Ամբողջ գիշերը մինչեւ առաւօտ աղօթեցի դուն շնորհած գահին մօտ, մինչեւ որ իջաւ առաւօտեան ցօտ, արդեօք դուն եղա՞ր հաւատքով յաղթող։ Խնդրեցի մինչեւ որ առի, Փրկիչով դիմում դուն ըրի, գիշերը անքուն մինչեւ լոյս արթուն, խնդրեցի մինչեւ որ առի։ Խնդրեցի մինչեւ առիր պատասխան, Տէրն հաւատարիմ է իր խոստմանց վրան, աղօթքի տեղը Յիսուս միշտ արթուն կը սպասէ քեզի, աղօթեցիր դուն։ Խնդրեցիր մինչեւ որ առիր, Փրկիչով դիմում դուն ըրիր, գիշերը անքուն մինչեւ լոյս այգուն, խնդրեցիր մինչեւ որ առիր։ Յիսուսի նման ի Գեթսեմանի, խնդրէ որ աղերսդ Հօրդ գահին հասնի, թէ իր կամքն ընտրես եւ յիշես անուն, պատասխան կու տայ, աղօթեցիր դուն։ Խնդրեցիր մինչեւ որ առիր, Փրկիչով դիմում դուն ըրիր, գիշերը անքուն մինչեւ լոյս այգուն, խնդրեցիր մինչեւ որ առիր։ Ինչպէս անցեալ կիրակի Աստուծոյ խօսքը լսեցինք աղօթքի վրայ, այս կիրակի ալ երկրորդ բաժինն է, ուրեմն մեր երգերն ալ այդ ուղղութեամբ են։ 399-րդ երգը, մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ, «Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս»։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, կայ վայր մը զարմանալի չքնաղ, ուր փայլի իր ներկայութեան վառ լոյս, աղօթքի պարտէզն է շէն խաղաղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, հոն կ'երթամ բերով հոգւով սահեհ, որ սփոփեմ տամ խունկերն իր հոգւոյս, աղօթքի պարտէզին մէջ շքեղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Կայ պարտէզ մը, ուր կը սպասէ Յիսուս, կ'ըսէ քեզ որ տես Զրիս առնես նոր օրհնութիւն, նոր յոյս, աղօթքի պարտէզին մէջ շքեղ։ Աղօթքի պարտէզը, պարտէզն այն հմայիչ, աղօթքի պարտէզ շէն ու խաղաղ, կը սպասէ որ բանայ լայն դռներն իմ Փրկիչ, աղօթքի պարտէզին մէջ չքնաղ։ Տէրը շնորհէ որ միշտ պատրաստ ըլլանք այդ աղօթքի պահին մէջ գտնուելու մեր Տէրոջ հետ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 842-րդ երգը, Տէր, կը յանձնեմ կեանքս բոլոր, տիրէ անձիս դուն այսօր։ Տէր, կը յանձնեմ կեանքս բոլոր, տիրէ անձիս դուն այսօր, ուղղէ ընթացք կամակոր, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, տիրէ անձիս կ'աղաչեմ, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր։ Տէր, կը յանձնեմ ամէն բան, իմ ներկաս ու ապագան, քուկդ եմ հիմա յաւիտեան, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր։ Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, տիրէ անձիս կ'աղաչեմ, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր։ Տէր, ղրկէ զիս որ երթամ, կորսուողներ կան ամէն ժամ, օգնէ անոնց քեզ ցոյց տամ, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր։ Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր, տիրէ անձիս կ'աղաչեմ, Սուրբ Հոգւով զիս լեցուր։ Տէրը այս աղօթքը ընդունելի ընէ ամէն մէկուս համար։ Այսօր Տէրոջը շնորհքով կը շարունակենք մեր նիւթը, ինչու եւ ինչպէս աղօթել, եւ հատուած մը պիտի կարդամ, որ կը գտնուի Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխին 17-էն 18 համարները։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ»։ Աստուածաշունչին մէջ աղօթքի նիւթը ընդարձակ նիւթերէն մէկն է։ Այս ուղղութեամբ շատ դէպքեր եւ պարագաներ կան, շատ թելադրութիւններ եւ պատուէրներ կան։ Եւ եթէ իւրաքանչիւր դէպք, ըսուած խօսք հասկնալու համար իր շիտակ տեղը չդնենք, սխալ գաղափարներ պիտի կազմենք աղօթքի նիւթին շուրջ։ Շուարումի պիտի մատնուինք ինչուներու առջեւ եւ մինչեւ իսկ Աստուծոյ դէմ պիտի լարուինք, զայն մեղադրելով, որ ան մեր աղօթքները չլսեր կամ չպատասխաներ։ Պօղոս առաքեալ երիտասարդ հովիւի մը նամակ կը գրէ, որուն մէջ շատ կարեւոր խօսք մը կ'ըսէ, պատուէր կու տայ եւ հոն բառ մը կը գործածէ եւ պէտք է նկատի առնեն բոլոր անոնք, որոնք բեմերու վրայ կ'ելլեն, կը խօսին կամ դիմատետրի առջեւ կը նստին, Սուրբ Գիրքը ձեռքերնին, կ'ուզեն աստուածային ճշմարտութիւններու շուրջ ուրիշներուն խօսիլ կամ ուսուցանել։ Լսենք ինչ կ'ըսէ առաքեալը։ Ուրեմն, Երկրորդ Տիմոթէոս, 2-րդ գլուխ, 15-րդ համար։ Կ'ըսէ. «Ջանք ըրէ քու անձդ ընտիր ցուցունել Աստուծոյ առջեւ, այնպիսի բանուոր մը ըլլալով, որ պիտի չամչնայ ճշմարտութեան խօսքը շիտակ բացատրելով»։ Վստահ եմ բոլորդ, որ կարդացիք, ձեր ձեռքը գիրքեր ունիք, Սուրբ Գիրք, բացատրել կ'ըսէ։ Հոն յունարէն բնագիրը օրթոդոմիս կ'ըսէ։ Օրթօ ուղիղ կը նշանակէ, ուրկէ ծագում առած է ուղղափառ օրթոդոքս բառը։ Օրթոդոմիս կը նշանակէ ուղիղ ձեւել, բաժնել, ուղիղ։ Եւ այս բառը կը գործածէին հողագործներու կատարած գործին, որ ջուրի ճամբաներ կը բանային, կը կտրէին, ձեւեր կու տային, որպէսզի ջուրը երթայ հոն, ուր որ պէտք է երթայ։ Ան որ առաքեալին այս պատուէրին կարեւորութիւն չ'ուզեր տալ եւ միեւնոյն ատեն Սուրբ Հոգի կը հոլովէ, ըսելով. «Ես երբ բեմին վրայ կը կենամ, իմ լեզուս Սուրբ Հոգիին կը յանձնեմ, եւ այդ պահուն Սուրբ Հոգին ինչ որ դնէ բերնիս, այդ կը խօսիմ»։ Այդպիսիներ, առաջ որ լեզունին Սուրբ Հոգիին յանձնեն, նախ պէտք է միտքերնին յանձնեն, որպէսզի Սուրբ Հոգին, որ ամէն ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ, ամէն ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ եւ հեղինակն է Աստուածաշունչին, բանայ եւ լուսաւորէ անոնց միտքը, որպէսզի գրուածը հասկնան, գրուածը հասկնան, օրթոդոմիս ընեն, շիտակ բաժնեն, ու ոչ թէ ըսեն գրուած է, ինչպէս Եհովայի կարծեցեալ վկաները եւ անոնց նմանները, որ այսօր կը վխտան ամէն կողմ։ Երբ մէկը որոշ ազդեցութիւններու տակ գրուած է կ'ըսէ, եւ ինք գրուածը հասկցած չէ, որու մասին կը խօսի եւ ոտք կը կոխէ, միայն շուարումի կը մատնէ լսողները եւ պարզամիտները կը մխիթարեն սուտ մխիթարութիւններով։ Աղօթքի նիւթին շուրջ այնքան խօսքեր կան, ըսուած զանազան պարագաներու մէջ, եթէ բեմի վրայ կեցողներ կամ դիմատետրի առջեւ, Facebook ըսուածին առջեւ նստին եւ ամէն խօսք իր տեղը չդնեն, օրթոդոմիս չընէ, այդ պարագային պիտի նմանի պառաւ կնոջ մը, որ սուրճի գաւաթը ձեռքին մէջ կը նայի եւ իր ուզածը կը տեսնէ եւ կը խօսի։ Նոյնպէս ալ անոնք Սուրբ Գիրքը ձեռքերնին գրուած է կ'ըսեն, առանց գրուածը հասկնալու։ Զոր օրինակ, գրուած է. Տէրը Սողոմոնի երեւցաւ եւ ըսաւ. «Քանի որ իմաստութիւն եւ փառք չխնդրեցիր, Քեզի իմաստութիւն պիտի տամ, որովհետեւ իմաստուն սիրտ խնդրեցիր։ Քեզի իմաստուն սիրտ պիտի տամ, նաեւ հարստութիւն եւ փառք պիտի տամ։ Ուրեմն, եկուր իմաստութիւն խնդրէ եւ հարստութիւնն ալ պիտի առնես, անհոգ եղիր։ Գրուած է, գրուած է։ Գրուած է, անոր աղքատանալովը մենք հարստացանք։ Աղքա՞տ ես։ Այո։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այդ։ Անէծքի տակ ես։ Անէծքի տակ ես։ Աղօթէ, սիրելիս, որ Աստուած ազատէ քեզ աղքատութեան անէծքէն, Յիսուսի անունով, ոչ թէ Յիսուսի անունով, հապա Յիսուսի զօրաւոր անունով։ Գրուած է, գրուած է, քու մտնելդ եւ ելլելդ պիտի օրհնեմ։ Աստուած կարող չէ՞ իր խոստումը կատարելու։ Անտեղի հարցում մը, զոր շատերու շուարեցուցած է եւ Աստուծոյ դէմ լարած են։ Հարցը Աստուծոյ ամենակարողութիւնը չէ։ Հարցը գրուածը շիտակ հասկնալն է։ Գրուած է. «Անոր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք»։ Հիւա՞նդ ես։ Այո։ Ո՞ւր է քու հաւատքդ։ Ինչո՞ւ հիւանդութեան անէծքի տակ կը մնաս։ Չե՞ս հաւատար գրուածին։ Անոր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք։ Այս շուարած մարդիկը կը կարծեն, թէ ամէն հիւանդութիւնները անէծք են սատանային կողմէն։ Եթէ Պօղոս առաքեալ հիմա այս դասակարգի մարդոց հետ ըլլար, անոնք պիտի ըսէին. «Կրետէի մէջ մեր եղբօր նամակ գրեր ես, ըսեր ես, որ ստամոքսի հիւանդութեանդ համար, որ ցաւէ կը տառապիս, քիչ մըն ալ գինի խմէ։ Ատ ի՞նչ խօսք է։ Ո՞ւր է քու հաւատքդ։ Գինի խմէ եղեր։ Մեր եղբայրը հիւանդութեան անէծքին տակ պիտի ծառայէ՞», եւ զինքը թերահաւատ պիտի կոչէին։ Գրուած է, առաքեալը կ'ըսէ Երկրորդ Կորնթացիսին մէջ. «Եկեղեցիները կողոպտեցի», աղուոր է, անոնք որ կողոպտելու ձեւերը գիտեն, շատ խօշերնին կու գայ այս բառը։ Կողոպտեցի, ես ալ կը կողոպտեմ։ Ձեւերը գիտեն ասոնք, ձեւերը գիտեն։ Ինչպէս մէկը օր մը ըսեր է. «Եկեղեցի եկայ, եղբայրներ, քոյրեր, եւ պենզինիս սլաքը այնքան իջած էր, եւ որ լոյսը կը վառէր, եւ դրամապանակս տունը մոռցայ, բայց տիկնոջս հետ աղօթեցինք Յիսուսի անունով, եւ Աստուած մեզի մինչեւ հոս բերաւ, փառք Տէրոջ, հիմա ինչպէս պիտի երթանք, չենք գիտեր, բայց կը հաւատանք, որ Տէրը մեզի դարձեալ հրաշքով մը պիտի վերադարձնէ»։ Քարոզը կը վերջանայ, կը մօտենան, Սուրբ Հոգին խօսեցաւ ինծի, մարդը սուտ կը խօսի եւ այդ սուտը Սուրբ Հոգին կը վերագրէ, լսողները այդպէս կ'ըլլան դժբախտաբար։ Սուրբ Հոգին խօսեցաւ ինծի, առ աս գումարը պենզինիդ համար։ Եւ այսպէս մի քանի տասնեակ հոգիներ, ամէնը կ'առնէ, դրամը կը հաւաքէ, կողոպտեցի։ Առաքեալը կ'ըսէ, գրուած է, կողոպտեցի։ Շարքը երկար է։ Այս բաները ըսելս անհրաժեշտ սեպեցի, որովհետեւ տեղ մը հասած ենք, ուր արուեստագիտութիւնը, թեքնոլոժին դիւրինցուցած է մարդոց խօսելու դիմատետրի միջոցով, Սուրբ Գիրքը ձեռքերնին աջէն ձախէն համարներ իրարու կը փակցնեն, գրուած է կ'ըսեն ու վարդապետութիւն կը շինեն եւ կը տարածեն, եւ պարզամիտները կը խաբեն։ Անշուշտ, խաբողներ որքան որ յանցաւոր են, խաբուողներն ալ յանցաւոր են, որոնք Աստուածաշունչ չեն կարդար, կարդացածնին վրայ չեն խորհիր, չեն ուզեր խորհիլ։ Այսպէս, սխալ գաղափարներ կը կազմեն աստուածային ճշմարտութիւններու շուրջ։ Այդ ճշմարտութիւններէն մէկն ալ աղօթքն է։ Անցեալ կիրակի մեր նիւթին շուրջ խօսեցանք ինչու եւ ինչպէս աղօթելու ենք։ Այսօր յաւելուածական կարգ մը կէտեր ալ պիտի վեր առնենք։ Ըսինք, թէ աղօթքը պարտադրութիւն չէ, պարտադրութիւն չէ։ Յատուկ վայրի մը մէջ, յատուկ ժամի մը մէջ։ Այդ ժամը հասաւ, պէտք է աղօթես։ Անկէ յետոյ Աստուած չի լսեր, մի հարցներ, չի լսեր, աս է ժամը, այս է վայրը, պէտք է աղօթէք։ Աղօթքը թութակային արտասանութիւն մըն ալ չէ։ Կ'արտասանեն, կ'արտասանեն առանց իմաստը հասկնալու։ Հայր մեր աղօթքը օրհնեալ աղօթք մըն է, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը սորվեցուց, բայց շատեր կ'աղօթեն առանց իմաստը հասկնալու։ Քու կամքդ ըլլայ, ով Տէր, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս ալ երկրի վրայ, իմ վրաս, իմ վրաս։ Կ'ուզեմ, որ քու կամքդ ըլլայ։ Մինչդեռ ինք Աստուծոյ կամքին հակառակ կ'ապրի։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, մի հարցներ, ես աղօթքս ըրի, պարտականութիւնս կատարեցի։ Աղօթքը միակողմանի խօսակցութիւն չէ։ Խօսիր, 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 տուր, տուր, պայ պայ։ Այս չէ աղօթքը։ Աղօթքը պարզ խօսակցութիւն է Աստուծոյ հետ, զայն կոչելով Հայր։ Ինչպէ՞ս աղօթելու ենք։ Այս ուղղութեամբ ալ մի քանի կէտեր յիշեցինք, հաւատքով աղօթելու ենք, հաւատքով կ'աղօթենք, հաւատքով, ոչ թէ նիւթական բան մը կը տեսնենք, որպէսզի զգանք, որ Աստուծոյ հետ կը խօսինք։ Հաւատքով կ'աղօթենք, նաեւ հեզութեամբ կ'աղօթենք, մաքսաւորին նման եւ ոչ թէ փարիսեցին նման, մեր անձերը գովելով հպարտութեամբ։ Դարձեալ, երբ կ'աղօթենք, մեր միտքը մասնակից կը դառնայ մեր աղօթքին։ Կը հասկնամ ինչ որ կ'աղօթեմ, կը հասկնամ, ոչ թէ անձէս դուրս կ'ելլեմ եւ խօսածս չեմ հասկնար, հապա միտքը մաս կը կազմէ։ Եւ մաքուր սիրտով կ'աղօթենք, ուղիղ սիրտով։ Ծուռ սիրտէ աղօթք բարձրացնողներուն Աստուծոյ դիրքը յստակ է։ Համբերութեամբ մտիկ ըրէք, տեսէք Աստուած ինչ դիրք բռնած է բոլոր անոնց հանդէպ, որոնք ծուռ սիրտով կ'աղօթեն։ Նայեցէք, Եսայեայ 1-րդ գլուխն է։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչ պէտք է ինծի ձեր զոհերուն շատութիւնը, ձեր խոյերուն ողջակէզներէն ու պարարտ անասուններուն ճարպէն կշտացած եմ», կ'ըսէ Տէրը, «եւ զուարակներուն ու գառներուն եւ նոխազներուն արիւնը չեմ ախորժիր, արիւնները։ Երբ կու գաք իմ առջեւս երեւնալու, ո՞վ պահանջեց ձեզմէ, որ այսպէս իմ սրահներս կոխէք։ Ալ ինծի ունայն ընծաներ մի բերէք։ Ձեր խունկը ինծի պիղծ է։ Ամսագլուխներուն ու շաբաթներուն եւ ժողովներու գումարուելուն չեմ կրնար տանիլ։ Ձեր տօնախմբութիւնը անգամ անօրէնութիւն է։ Ձեր ամսագլուխներէն ու տօներէն կը զզուի իմ հոգիս»։ Աստուած մարդկային բառեր կը գործածէ, որ մարդը հասկնայ։ «Կը զզուի իմ հոգիս», կ'ըսէ։ «Անոնք իմ վրաս ծանր բեռ եղան, վերցնելէ յոգնեցայ։ Ուստի, երբ ձեռքերնիդ կը տարածէք, աչքերս ձեզմէ պիտի ծածկեմ, նաեւ երբ աղօթքնիդ կը շատցնէք, պիտի չլսեմ, վասն զի ձեռքերնիդ արիւնով լեցուն են»։ Աստուծոյ դիրքը այս է։ Մարդը կ'ըսէ. «Ես Աստուծոյ համար կ'աղօթեմ, Աստուծոյ համար մատաղ կ'ընեմ, Աստուծոյ համար ծերանոցին, հիւրանոցին, որբերուն կ'օգնեմ, Աստուծոյ համար կ'ընեմ»։ Բայց ծուռ սիրտով։ Շատ լաւ է օգնելը, բարեգործութիւնը հրաշալի է, հիանալի է, մեծ վարձատրութիւն կայ, բայց ոչ թէ ծուռ սիրտով, ծուռ սիրտով։ Ուրեմն, ինչպէս աղօթել, այսօր ուրիշ կէտեր ալ պիտի յիշենք։ Կարդացած հատուածին մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Անդադար աղօթենք, անդադար։ Ինչպէ՞ս պէտք է հաշտեցնենք Պօղոս առաքեալի խօսքերը Յիսուսի խօսքերուն հետ, որ ըսաւ. «Երբ աղօթք կ'ընէք, հեթանոսներուն պէս շատախօս մի ըլլաք, վասն զի կը կարծեն թէ իրենց շատ խօսելուն համար պիտի լսուի»։ Մատթէոս 6:7։ Յիսուս կ'ըսէ. «Հեթանոսներուն պէս մի աղօթէք»։ Չեմ գիտեր եթէ տեղեակ էք հեթանոսները ինչպէս կ'աղօթէին։ Հեթանոսներ, երբ իրենց աստուածներուն կ'աղօթէին, նոյն բառը շատ անգամ կը կրկնէին եւ տարօրինակ ձայներով կը պոռային եւ կը պարէին եւ իրենց մարմինները կը տանջէին դանակներով։ Պատկեր մը ունենալու համար պիտի կարդամ Եղիայի պարագան, որ գրուած է Երրորդ Թագաւորաց գիրքին մէջ, 18, 26-էն պիտի կարդամ։ Հոն պատկեր մը կու տայ, որ հեթանոսները ինչպէս կ'աղօթէին։ Եւ յունաց պատմութիւնը ասկէց, Քրիստոսի առաջ, լայն ծաւալի վրայ տեղեկութիւններ կան հեթանոս պաշտամունքներու առնչութեամբ։ Ահռելի բաներ կ'ընեն։ Հոս պատկեր մը կայ, կարդամ։ Ուրեմն, Երրորդ Թագաւորաց 18, 26-էն 28, կ'ըսէ. «Եւ անոնք իրենց տրուած զուարակը առին ու պատրաստեցին, եւ առաւօտէն մինչեւ կէսօր Բահաղի անունը կանչեցին ու ըսին. "Ո՛վ Բահաղ, մեզի պատասխան տուր"։ Բայց ձայն չկար ու պատասխան տուող չկար։ Եւ անոնք իրենց շինած սեղանին քով կը ցատկէին, կը ցատկէին»։ Այսօր ալ շատ խմբակներ կան, պաշտամունքներու ատեն կը ցատկին, որպէս թէ Սուրբ Հոգին կրակ իրենց վրայ իջած է եւ տաքութիւն կը զգան, տաքութենէն, անոր Սուրբ Հոգին տաքութենէն կը ցատկին։ Հեթանոսներ կ'ընեն, կը ցատկէին։ Ու երբ կէսօր եղաւ, Եղիա զանոնք ծաղր ընելով ըսաւ. «Բարձր ձայնով կանչեցէք, քանզի անիկա Աստուած է, թերեւս խօսակցութիւն մը ունի»։ Շիտակ թարգմանութիւնը խորհուրդներու մէջ տարուած է։ Խօսակցութիւն մը ունի, կամ զբաղած է, կամ ճամբորդութիւն կ'ընէ, կամ թերեւս քնացած է ու պէտք է որ արթննայ։ Եւ անոնք բարձր ձայնով կը պոռային ու իրենց սովորութեանը պէս, իրենց սովորութեանը պէս, սովորութիւն էր, կ'ըսէ, իրենց սովորութեանը պէս դանակներով ու գեղարդներով իրենց մարմինները կը կտրէին, մինչեւ որ իրենց վրայէն արիւն կը վազէր։ Հեթանոսներու աղօթքի մէջ հաւատք գոյութիւն չունի։ Արձանը կայ, անոր առջեւ կու գան, տեսանելի բաներ կան, արտաքին եռանդ մը կայ, շարժումներ կան, ցատկել, պարել, եռանդ կայ, մարմնաւոր, զգացական լաւ վիճակներ կան, բայց ոչ հաւատք, ոչ հաւատք։ Իսկ առաքեալի միտքը, որ կ'ըսէ՝ անդադար աղօթք ըրէք։ Հասկնալու համար անդադար աղօթք ըրէք, պէտք է տեսնենք, որ օրինակով մը մեր մարմինը գոյատեւելու համար մենք կ'ուտենք եւ կը խմենք, որպէսզի ապրինք, որպէսզի շարժինք, գործենք, երթանք, գանք, խօսինք, պէտք է ուտենք եւ խմենք։ Անհրաժեշտ է թէ ուտելը եւ թէ խմելը։ Սակայն այս չի նշանակեր, որ մենք անդադար կ'ուտենք եւ կը խմենք։ Եթէ անդադար ուտենք, խմենք, կանուխ գերեզման կ'երթանք։ Ուրեմն, մեր անմահ հոգին գոյատեւելու համար մենք յաճախ աղօթելու ենք։ Պօղոս առաքեալ հոն աղօթքի անհրաժեշտութիւնը կ'ըսէ, անհրաժեշտութիւնը։ Առանց աղօթքի կարելի չէ ապրիլ։ Ուրիշ կէտ մըն ալ մեր նիւթին առնչութեամբ, սպասելով եւ գոհութեամբ աղօթել։ Թեսաղոնիկեցի մէջ կարդացինք. «Անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, որովհետեւ այս է Աստուծոյ կամքը»։ Եւ այս կը յիշեցնէ մեզի, որ գանգատիլը Աստուծոյ կամքը չէ։ Տրտնջելը Աստուծոյ կամքը չէ։ Գոհութիւնով, կ'ըսէ, աղօթք ըրէք։ Ուրեմն, Կողոսացիս 4-րդ գլուխի մէջ ալ հոն առաքեալը կ'ըսէ, 4:2-ի մէջ. «Շարունակ աղօթքի ետեւէ եղէք, անոր մէջ արթուն մնալով», հոս ալ կ'ըսէ, գոհութիւնով, գոհութիւնով։ Գոհութիւնը, սիրելիներ, իրականութեան մէջ մինչեւ իսկ անհաւատ բժիշկներ հաստատած են, գիտնականներ, առողջութիւն է։ Հոգին առողջութիւն է, միտքը խաղաղ կը պահէ։ Երեւակայեցէք, մէկը գոհ չէ իր վիճակէն։ Ամէն բան ունի, գոհ չէ, կը տրտնջէ։ Հիւանդ, միտքը հիւանդ է անոր։ Առողջ չէ, շուրջիններն ալ կը հիւանդացնէ։ Ամէն անգամ կը տրտնջէ։ Գոհութիւնը լաւ բան մըն է, բայց պատճառ պէտք է գոհութիւն, գոհունակ սիրտ ունենալու համար պատճառ պէտք է։ Պատճառը մէկ է. Քրիստոսի ներկայութիւնը սրտիդ մէջ։ Յիսուս դուրս է կեանքէդ, գոհ չես կրնար ըլլալ։ Անկողինդ ոսկիէ ալ ըլլայ, գոհ չես կրնար ըլլալ։ Պարապութիւն մը կայ մէջդ։ Քրիստոսի ներկայութիւնն է։ Այո, որպէս հաւատացեալներ կը տարուինք երբեմն, կը գանգատինք, բայց վիճակ չէ, վիճակ պէտք չէ ըլլայ, գոհունակ սիրտ պէտք է ունենանք։ Հոս ալ կ'ըսէ Կողոսացիներուն մէջ, որ կարդացինք, պէտք է սպասենք, սպասենք գոհունակութիւնով։ Աստուած իր ժամացոյցը ունի, սիրելիներ, եւ իր ծրագիրները ունի։ Աստուծոյ ծրագիրները մեզի համար իր ժամացոյցով, ժամացոյցին հիման վրայ կը քալէ եւ ոչ թէ մեր։ Մեր ժամացոյցը շատ արագ կ'աշխատի, շատ արագ։ Մենք կ'ուզենք ամէն բան արագ ձեւով, մեր ուզած ձեւով, ճիշդ ինչպէս որ մենք կ'ուզենք, չենք համբերեր։ Օր մը գանգատող եւ անհամբեր հաւատացեալ մը Աստուծոյ կ'ըսէ. «Ով Տէր, քեզի համար 10 տարին ի՞նչ է»։ Աստուած կը պատասխանէ. «1 տարի է ինծի համար»։ «Ով Տէր, քեզի համար 10 միլիոն տոլարը ի՞նչ է»։ Կը պատասխանէ. «1 տոլար է»։ «Լաւ, կ'ըսէ, ով Տէր, հաճիս ինծի 10 տոլար մը կու տա՞ս»։ «Այո, կ'ըսէ, անշուշտ, բայց 1 վայրկեան պէտք է սպասես»։ Մենք ամէն բան արագ կ'ուզենք որ ըլլայ։ Փրեսթոյի մէջ ամէն բան արագ։ Եթէ Աստուած մեր բոլոր ուզածը, մեր ուզած ատենը տայ, մեր ուզածին պէս շուտով, հաւատացեալները անքաղաքավար պիտի ըլլային եւ շփացած։ Երեւակայէ, ինչ որ ուզես, Աստուած կու տայ քեզի։ Այն ատեն հաւատք ալ պէտք չի կայ։ Ես Աստուծմէ ինչ որ խնդրեմ, Աստուած կու տայ ինծի։ Եթէ այդպէս ըլլայ, շփացած հաւատացեալներ կ'ըլլանք։ Փառք կու տանք, որ ան իր ժամացոյցին հիման վրայ կ'աշխատի եւ բոլոր ծրագիրները բարի են։ Մեզի կ'իյնայ սպասել, համբերել։ Յովսէփ համբերեց, համբերեց։ Առաջ ի՞նչ էր Յովսէփ։ Շփացած Յակոբի զաւակն էր։ Երազ ալ տեսաւ վրան, օ, հիմա դուք բոլորդ ինծի պիտի խոնարհիք։ Աստուած ըսաւ. «Եկուր, եկուր, քեզ պէտք է դուրս հանեմ աստեղէն»։ Եւ համբերութիւն սորվեցաւ։ Փարաւոնի պալատին մէջ հասաւ, չեմ գիտեր եթէ քիչ մը հոն ալ բան, բանտ դրաւ, բանտի մէջ ալ աղուոր մը քննուեցաւ, աղուոր մը ընտիր հաւատացեալ եղաւ եւ փարաւոնի յաջորդը եղաւ։ Եւ միջոցը հրեայ ժողովուրդը սովէն ազատելու։ Ուրեմն պէտք է համբերենք, որովհետեւ աղօթքը Սուրբ Աստուծոյ հետ կենդանի հաղորդակցութիւն մըն է, ինչպէս ըսի, աղօթողը մաքուր սիրտով, ուղիղ սիրտով պէտք է աղօթէ։ Երբ Աստուծոյ առջեւ կու գանք աղօթելու, լաւ է մաքուր եւ ուղիղ սիրտ ունենալ առանց բառերու, քան լաւ շարադրուած բառեր ծուռ սիրտով։ Ծուռ սիրտով։ Սիրելիներ, մեծ առանձնաշնորհում ունինք Աստուծոյ հետ խօսելու։ Ամենայն պարզութեամբ գնա անոր, խօսէ ուղիղ սիրտով, ուղիղ սիրտով։ Անոր համար փոխադարձ ընթերցանութեան մէջ վերջին հատուածը ի՞նչ կ'ըսէ. «Բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդները ընդունելի ըլլան»։ Մաքուր սիրտով։ Այնպէս որ այս մեծ առիթը օգտագործենք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Անդադար աղօթք ըրէք»։ Աղօթքը կարեւոր է, անհրաժեշտ է։ Աղօթքը հաւատացեալին թթուածինն է, օքսիջենն է, կը շնչէ։ Առանց աղօթքի կարելի չէ։ Ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք։ Մեր վիճակը լաւագոյն վիճակը նկատենք Աստուծոյ կողմէ կարգադրուած։ Գոհութեամբ անոր հետ ապրինք եւ ասիկա Աստուծոյ կամքն է։ Եւ երբ մենք Աստուծոյ կամքի մէջ կը մնանք, այն ատեն Աստուած մեզի կ'օրհնէ։ Բայց ի՞նչ կը հասկնանք Աստուած մեզի կ'օրհնէ։ Կը հասկնանք, որ մեր սրտերը կատարեալ խաղաղութեան մէջ են։ Շուրջը տակնուվրայ, դուն խաղաղ, խաղաղ։ Աս է Աստուծոյ օրհնութիւնը։ Անոր ներկայութեամբ ուրախ ես, երանելի ես, երջանիկ անձ ես։ Այս է Աստուծոյ օրհնութիւնը, ինչ որ շատեր չունին։ Նեղութեան մէջ, դժուարութեան մէջ, խուճապի կը մատնուին, ինչ ընելիքնին չեն գիտեր։ Այնպէս որ օգտուինք այս մեծ շնորհքէն։ Տէրը կամի, գալ կիրակի պիտի խօսինք ծոմապահութեամբ աղօթքի մասին, ինչ որ այս 40 օրուայ Մեծ Պահքի շրջանի մէջ այդ ուղղութեամբ ալ հասկնանք ծոմապահութիւնով աղօթելը Աստուած կը գնահատէ եւ որքան կարեւոր է։ Տէրը ձեզ օրհնէ, ձեր աղօթքները պատասխանէ եւ անոր օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր պատգամին համար եւ ըլլայ որ մեր աղօթքները ըլլան գոհութիւնով, հնազանդութիւնով, ուղիղ սրտով, որպէսզի Տէրը մեր սրտին խորհուրդները ու խորհուրդներուն հաճելով պատասխանէ իր կամքին համաձայն։ Պիտի վերջացնենք երգելով 8-րդ երգը, որուն երրորդ տունը զանց պիտի ընենք եւ չորրորդ տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Փրչիմ պիտ պատմեմ։ Փրչիմ պիտ պատմեմ, փորձութիւնս ամէն, ալ չեմ կրնար այս բեռներս տանիլ։ Անկումներուս մէջ հզօր ապաւէն, փրկիչս կարող է հոգերս տանիլ։ Փրչիմ պիտ պատմեմ, փրչիմ պիտ պատմեմ, ալ չեմ կրնար ես բեռներս տանիլ։ փռչիմ պիտ պատմեմ, զի անկարող է հոգերս տանիլ։ Փռչիս պիտ պատմեմ տագնապներս ամէն, բարեկամ սուտ բառեր արսէ՛ան, զի անկազատ եմ մեղքերուս ցաւէն, տագնապներուս ալ կու տայ վախճան։ Փռչիս պիտ պատմեմ, փռչիս պիտ պատմեմ, ալ չեմ կրնար ես բեռներս տանիլ։ Փռչիմ պիտ պատմեմ, փռչիմ պիտ պատմեմ, զի անկարող է հոգերս տանիլ։ Հաճոյք աշխարհի զիս շատ կը խաբեն եւ կը փորձուի սիրտ շարունակ։ Փռչիս պիտ պատմեմ, որ օգնէ վերէն, իրմով կը տանիմ միշտ յաղթանակ։ Փռչիս պիտ պատմեմ, փռչիս պիտ պատմեմ, ալ չեմ կրնար ես բեռներս տանիլ։ Փռչիմ պիտ պատմեմ, փռչիմ պիտ պատմեմ, զի անկարող է հոգերս տանիլ։ Շնորհակալ ենք մեր սիրելի Փրկիչը, մեր Թագաւորը, Տէրը, մեր Աստուածը, կը խոնարհինք քու առջեւդ, փառք կու տանք որ քեզ ունինք մեր սրտերուն մէջ, մեր կեանքերուն մէջ, առանձին չենք։ Անոր համար, Տէր, քեզմով կը պարծենանք, քեզմով ուրախ ենք, գիտենք որ դուն մեր առջեւէն կ'երթաս, օգնէ մեզի որ մենք ալ քեզի հետեւինք եւ գոհունակ սիրտ ունենանք եւ, Տէր, մեր կեանքով քեզի փառաւորենք։ Տէր, այս խօսքերը կնքես մեր սրտերու մէջ։ Ամէն։ Եւ ըլլայ որ գնահատենք այս մեծ առանձնաշնորհումը որ ունինք։ Եւ, Տէր, այսպէս քեզի հետ ուղիղ սիրտով քալենք, խօսինք եւ ծառայենք քու փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։